Tamu yang kita tunggu-tunggu akhirnya datang juga. Bang, jambu klutuk dari Pasar Minggu, warnanya merah udah pasti mateng. Nih kita ngantuk lama menunggu, kirain abang nggak jadi datang. Aduh, Be, namanya janji udah pasti ditepatin, Be. Oh iya tuh kudu, Bang, ya. Cuman, Bang, kayu gelondongan, kayu cendane dipotongnya pakai gergaji besi. Mohon maaf, abang ame rombongan dari mana mau kemana? Kalau lewat sini kudu permisi. Waduh, jadi kalau lewat sini kudu permisi, Be. Lah itu namanya adab ya, Pak, ya. Namanya kita orang Indonesia, orang Islam kudu pakai adab, Bang. Be, sebelumnya saya minta maaf kalau kedatangan Bang Barkah sama rombongannya kurang enakin saudara di mari. Sebelumnya saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Be, orang tua mah keramat, kalau kita ngomong sama dia jangan pernah nyakitin hati. Doanya udah pasti manjur, udah pasti terbukti. Bang Barkah sama rombongannya datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Diterima, tentu diterima, Bang, apalagi niat baik, tujuan baik. Cuman abang kudu tahu, Bang, kalau abang makan buah kenari jangan ditelen ame biji-bijinya. Nih kalau abang ame Bang Barka dan rombongan udah niat datang kemari, kita pengen tahu apa tujuannya. Emang belum dikasih tahu? Lah kali mau raktir angkringan, kita siap, kebetulan bang belum makan. Barkah udah bilang belum mari? Ah. Udah. Siapa? Kang parkir. Bilangnya kang parkir. Udah bilang katanya deh. Ah, gimana katanya? Kata Bang Barka katanya ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran Neng Sri yang ada di dalam, gak bakalan Bang Barka sama orang tuanya jauh-jauh datang kemari. Wah, kita dulu. Non Sri di sini ada tiga, Bang. Banyak bener. Kang Salon di sana namanya Sri juga. Waduh. Ya kan? Warteg tuh. Ah, namanya Sri tuh. Tanya Sri anaknya siapa? Bapaknya emaknya siapa? Bang, Sri yang mana? Ah. Dengar gak? Tahu. Nah, ngomongin dalam hati. Ini kayak caleg ngomong di sini. Pak Saiman. Oh, Pak Saiman bener, Pak, ya? Ah, ibunya siapa? Kudu tahu. Ibu Arsi. Ibu Arsi, benar, Bu. Ah, neneknya, kakeknya. Udah jalan uyut ya, Be. Oh gitu. Bang, kagak salah abang beli lemari tapi sayang nggak ada anak kuncinya. Kagak salah Bang Barka datang kemari tapi sayang Neng Sri udah ada yang punya. Waduh, udah ada yang punya. Wah, ada yang punya, Bang. Udah ada yang punya. Oh, ada yang punya. Ada yang punya Bang Barka. Oh. Kita cari yang lain aja dah. Ah. Lah jangan, Bang. Lu jangan. Ah, ada perawan semper lu cakep mau nggak? Wah, daerah Semper. Semper. Daerah Semper. Semper jalannya, Bang. Yang punya nih. Nah, temen kerja ini udah bermusuhan, pantas Pengkhianat. Di kantor bermusuhan mulu. Di kantor kita teman, di sini musuh. Oh. Jadi ada yang punya, Be. Ada yang punya, Bang. Be, kerucu kuburan Cina, kuburan Islam saya ngajin. Biar kata Neng Sri udah ada yang punya, kagak ngerti katanya Bang Barka nih hari mesti jadiin. Tetap jadiin. Tetap dijadiin, Be. Jadiin apaan? Ngapain? Jadi istri. Istri yang nikah aja belum, udah menjadi istri aja, Bu. Nikah aja belum menjadi istri. Emangnya ayam menjadi jadiin aja. Ya, gimana, Be? Oh, tak dulu ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nah kita punya palang pintu kagak ngizinin Bang Barka masuk sebelum abang penuhin syarat-syaratnya. Waduh, jadi kalau mau dapetin Neng Sri ada syaratnya, Be? Wah, nggak gampang ya kan. Neng Sri dari piik sampai gede di sekolahin, dididik, dibimbing sama orang tuanya main comot aja. Jadi ada palang pintunya. Ada palang pintu salah satu prosesi tradisi Betawi, Bang. Tuh. Be, jangan kata palang pintu, palang prete semalam Bang Barka geragotin. Kalau emang syaratnya sampai di situ, sampai mana Bang Barka bakal turutin? Tetap turutin. Tetap diturutin, Be. Kepiting menjepit kerang, kerang di lubang batu. Pasang mata semuanya biar terang. Nih hadapin. Saya punya jagoan satu persatu. Mana? Ayam kali. No. Aji mumpung, ayo lo. Turun. Nah, ayo dendam lo dah tuh. Bang, bulan rawe jangan dihitung. Baca rawi kudu pelan-pelan. Ayo malu sama arwahnya Bang Pitung kalau anak Betawi kagak bisa ngaji sama main pukulan. Musrik. Udah. Capek. Bang Barka, kita dihalangin sama Wah bang, Amat nih, kan. alhamdulillah nih selama kerja di Asapia, Iya. ke masjid, musola, sendal, sepatu, kotak amal aman, Bang. Kasih tahu, Be. Oh. Dia jagain. Selama dia belajar silat, selama bekerja di Asapia aman sepatu, sendal. Dia jagain deh. Dulu dia malingnya, Bang. Oke. Bang, dihadang sama teman sendiri. Gimana kalau kita bilang Bang Dai? Iyalah. Bawa bos. Jadi itu kembangannya, Be? Iya, saya pengen lihat abang punya jagoan. Ikan bawal ada di kali, babe jual terpaksa Bang Barka yang beli. Musuh kagak pernah dia cari, tapi kalau berdepan mata pantangan buat dia lari. Bintang berawan-awan 1001 saya hitungin. Berapa banyak babe di sini punya jagoan nih, jagoan Bang Barka yang bakal ngadepin jagoan babe satu-satu. Nah, nih pengen lihat. Mana tadi gua bawa tuh warna silver. Lu loh. Lu anak orang teng-teng aja. Bang, kalau pengen tahu dalam merawe abang kudu tahu kali semanan. Kalau pengen tahu namanya jaware, dikit aja bukan permainan. Nah, emang jawara lu? Pegangan. Menyeberang pegangan. Oh, gue belum makan. Oke. Tadi jagoan babe boleh sombong, jagoan saya juga boleh sombong. Oh gitu? Iya. Kenapa? Kemarin satu kampung jalan-jalan kecelakaan dia doang yang selamat. Duh, berarti dikasih ilmu kanuragan sakinya deh. Bukan. Kenapa? Gak diajak. Ya susah tuh mah. Siangan. Nah, jagoan babe udah buka jurus, jagoan Bang Barka juga udah buka jurus. Nah. Apa Bang Barka sama orang tuanya Oh, belum masuk? dulu main masuk-masuk aja. Nih, itu baru kembangan sekarang isinya kita adu. Oh, iya. Kalau abang bisa jatuhin jagoannya Neng Sri di sini, aneh akuin deh tuh. Jadi babe mau lihat isinya? Iya, kita adu deh isinya tadi baru kembangannya. Mana jagoannya? Mana? Temen lu mana? Ngumpet. Lu malah ngopi. Kira patung Petrus. Nih saya ngapain nih di sini nih? Ini. Lu jangan ngumpet lu di belakang cewek. Sini maju. Ngalingin. Lu mau ngapain datang kemari? Aku mau nganterin Bang Barka untuk masuk ke dalam. Untuk. Mau ngapain Bang Barka kemari? Dia mau nikah. Mau nikah lu Bang Barka? Bener, Pak. Nah, apaan Pak begini doang? Bener. Lu ngomong dong, Pak. Begini doang. Ada Jawa minta jangan disamain. Mau apa ya? Betawi mau begini, Pak. Bang Barka mau nikah sama siapa? Mau nikah sama siapa, Bang? Ya. Sama Posri katanya. Ame Posri. Posri. Lu bilangin Bang Barka. Kenapa? Gak gampang dapetin mantan gua. Barka saingannya banyak juga ya. Mantan pacar. Hah? Mantan pacar. Majikan. Jadi lu mau nganterin Bang Barka masuk duduk pelaminan? Gak salah. Andai kagak duduk, bangkunya gua patahin. Lu ngomong apa sih? Ngomongnya belibet. Belum dikerok lidahnya. Duduk bangkunya gua patahin. Lu patahin? Iya. Lu patahin? Gimana Bang dipatahin? Tuh di lesehan katanya. Gua dudukin di ambal. Di hambal, hambal gua gulung. Digulung Bang bagaimana? Di ubin tuh. Dia tahu tuh. Dia tahu. Main palu pintu ya? Ubinnya gua hancurin. Mau ngapa lu Bang Barka? Lagi. Gua orangnya kita patahin katanya. Udah dibantai juragan. Dia sering nonton YouTube GMBB kali ya. Lu bilangin sekali lagi sama Bang Barka. Pisau belati bersarung tali, asap pelan-pelan jangan sampai gompal. Maksudnya? Ini hari gua nggak mau tahu, nggak mau ngerti, ini acara Bang Barka mesti batal. Wah, Lu siapa? Batal-batalin. Ah, batalin juragan. Jangan, Jangan lah. Jangan juragan ya. Jangan. Batalin. Iya, orang udah di DP ini. Lunas barangan aja. Kesian Bang Barka mau ngecor, teman gak jadi. Jadi bagaimana? Bang, naik kereta jurusan Tangerang, Kenari lentik terbang ke awan. Maksud abang? Ah, ini cerita jalannya perang mati mendelik, masih Bang Barka yang bakal lawan, Bang Barka yang lawan. Ayo udah maju, saya gantiin di sini, saya gantiin. Ayo. Udah dibayar ngonyong sama Bang Barka. Maju. Gua suruh beli rokok sebatang, ngapain lu beli sebungkus? Lu jangan coba-coba nantang, leher lu gua kejar putus. Oh, galak banget. Ah, gua belum dibayar. Sama. Lu mau ngapa? Bang, Palmera banyak Cinanya, Rawa Blong banyak Betawinya. Maksud abang? Gua nggak mau tahu baju merah celana merah siapa namanya, bergerak dikit gua patahin tulang iganya. Waduh, bagaimana juragan? Wah, terus Lu nanya mulu kayak Gojek. kelihatan daging di pasar, kata-kata iga. Bang, pelita sumbu hitam dibakar buat penerang. Maksudnya? Ini hari kita berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Asus! Galak banget. Belum dibayar. Sama. Sama. Nah, kan kita datang paling belakangan. Dari belakangan. Iya. Bagaimana? Bagaimana ini jadi? Masih mau lanjut? Lanjut terus. Masih bekeras? Bekeras. Belembek nggak ada belembek. Benar? Benar. Lu kagak mau urungin? Kagak bang. Hei, hei. Tuh, tuh, tuh. Hei, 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 gelap banget musiknya. Sekarang udah berantem lu baru gendang. Makan gaji buta nih. Agak dia ingat juga belum bayar. Belum dibayar juga. Sama. Bagaimana ini jadi? Terusin Bang Barka. Terusin, lanjutin. Tambahin bayaran nih ya. Udah tenang ya, kalau berantem bapak daperin namanya Prof Delami. Udah Bang Barka tambahin 200 masuk dah. Orang dalam. Iya. Pakai peluru gini. Berhenti. Lu pikir gua topeng monyet? Bagaimana? Bagaimana jadi? Waduh, masih mau bekeras? Bekeras. Gimana, Be? Hah? Lu nanya mulu dah. Bapak mesin bijinya tuh. Pade minjem duit, Pade. Bah, lanjut. Eh! Orang lagi ngomong nggak berhenti dulu. Ini pakai, ini harus serentak gitu. Berhentinya. Aku pikir duit. Mata duitan lu Jawara. Oh, mata duitan emang ada nyawer sini, ntar ditransfer. Lanjut, Be. Lanjut. Ajar, Sob. Gua kan mau ngomong. Ini baru golok lu gua ambil, ntar pacar lu gua ambil. Pacar gua laki lu mau. Masih? Masih? Dia mau ulang tahun katanya. Mau santunan? Mau santunan dia. Tuh. Itu apaan? Berwarna itu. Iya. Oh, udah, jangan berantem lagi. Berantem aja ya. Udah. Go. Wah. Lagi, Po. Saya tungguin nih. Lagi saya tungguin lagi. Tuh, Udah. Hah? Udah. Nggak mau lagi. Yang gocapan nggak ada. Tuh, di... Bang. Lah udah dari tadi. Sawer. Telat pisan. Kalau berantem lagi tambahin bayarannya ya. Bagaimana, masih ada lagi? Udah. Lalu ada habis. Udah kalah. Udah kalah, udah. Lu jangan berhenti ya kalau belum dapat buat DP motor. Iya, itu dia, Be. Oh, gimana tuh? Bambu hijau dibikin gale, anak sawangan mati ditusuk, ternyata jago. Babe udah berada kalah, apa Bang Barga udah boleh masuk? Bang, aneh bilang tadi syarat-syarat ya, artinya itu syarat pertama udah abang penuhi. Maknanya bang, ya laki-laki kudu bisa silat, kudu bisa bela diri, itu maknanya biar supaya bisa menjaga dan melindungi keluarganya. Oh begitu, Be. Bukan buat jago-jagoan tawuran apalagi macem-macem. Cuman ada satu lagi nih bang yang lebih penting nih soal agama nih, ya. Ini minta waktu sekitar 5 menit. Orang hidup kudu diuji, sembahyang 5 waktu wajib dijalanin. Kalau emang Bang Barkah bertahun-tahun bisa ngaji, coba tolong lagu sikenya Bang Barkah bawain. Waduh, jadi masalah agama, Be. Wah, ini jalan berdua pengen tahu agamanya mantu gue agamanya Islam apa belum? Kalau masalah agama jangan diraguin lagi, Be. Ah, jangan-jangan mau disunat lagi. Jangan diraguin lagi, Be. Gimana? Babe tahu masjid yang di Asapia? Tahu masjid Al Barkah? Kemarin Bang Barkah 2 hari 2 malam nggak keluar-keluar. Gue ngaji. Bukan. Kenapa? Dikunci marbot. Siap banget. Soalnya panjang. Ayo deh. Nih, jalan berdua pengen tahu nih mantunya bisa ngaji apa kagak. Jadi pengen bisa ngaji, Be. Jangan yang panjang-panjang, ke siapa penghulu udah datang, surat Al-Baqarah aja deh baca. 2 hari 2 malam. Ini, Be, diwakilin. Oh, diwakilin ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على سيدنا عبادك وأشرف عبادك وساد الأجيال وأمة طيبة الهرم وترجمان بلسانك دمان النوم والهلم والحكمة وهي الحكم أبو سيدنا حبيبنا وشفينا مولانا محمد زده شرفا يا رب زده شرفا يا رب زده شرفا يا رب يا كراما وتنزلا ورفعة ومحبة وأجرا ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العالي والقدر الجليل سادتنا وأئمتنا مولانا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة رضي الله صلى الله عليهم أجمعين الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Oh, gimana, Be, masalah silat udah dilakuin, masalah ngaji juga udah dilaksanakan. Iya. Sampai Bang Barkah sama orang tuanya udah boleh masuk. Iya deh Bang, udah cukup soal agama, soal dunia udah dipenuhin. Tolong suaranya, Bang, bagus banget itu punya suara tuh sampai terharu dia sampai nangis. Ya, lu makanya belajar ngaji tong yang bener no, kayak Ya, menangis terharu, Be. makro. Iya, terharu. Cakep banget suaranya, Bang. Ya. Apa? Buset, kirain terharu denger ngaji kayak ngomong apa. Gak ada Bang ya, kita cuma bisa pesen sama Bang Barkah, mangga bukan sembarang mangga, mangga 1 dibelah 5. Nah kita semua bangga, bukan sembarang bangga. Calon mantu Bang Barkah yang kita terima, ahlan wa sahlan. Ahlan bika. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, silakan maju. Masih kami persilakan untuk mengalungkan bunga kepada calon menantu yaitu Bagus Barkah Ismanto Sarjana Hukum. Jadi setelah mengalungkan bunga kami harap, kami mohon keluarga besar Bapak Saiman dan Ibu Asih untuk menuju tempat itu yang telah disediakan.